Okay, khi kan ti tawhfung kan ti kan chim cang. Phungchimtu an pariat paruk zei thil paoh hi zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio. A lam te um thlacam hi atu i kan chim cuahmah i pa tu adin pa tei karlak rawl thlacamnak thangṭhatnak ah hin tuah ding a phunglam te um. Cucu na mit ahcun na thlacam an let ti lo. Cucu na mit ahcun na tuahmi kha sual lam nei ti lo. A ṭhawnnak na co ti lo. Cucaah thlacam hi a lam te um. Pakhatnak, a lam pakhatnak a fiangmi cu tawh a si. Cu tawh cu na on khawh nakhnga ding caah a lam tein na on an hau. Tawh na nei, ka nei. Nate a hman zia kan thiam lo. Cucu thlacam rawl thangṭhatnak tu kan chim cuahmahmi cu si. Jesuh nih Peter sinah Vancung pennak hunnak tawh cu kan pek lai i vawlei na kharmi kha vancung zong a khar. Vawlei na onmi kha vancung zong a on ti. Cucu khi cu zei ah thlacam rawlul thangṭhatnak ti fiang. Te khi si tawh si. Pahnih nan lung a khah ahcun ti pahnih nan lung a khah cun nan halmi cu vancung ummi ka Pa nih an pek hna lai ti kha pahnih na tlak ti. Tiin chim a si lo ti. Pastor pa kha na rem ti lo. A thang na chiat. Ka ka pahnih lungtlinnak ah pastor pa i thlan campiakmi kha pastor pa na rel na rem lo tikah evangelist pa na rem lo tikah kha pawl thlacamnak kha vuak lo. Nan i rem hau thlan campiaktu le nangmah hna kha te khatalei chim ahcun thlarau lei chim ahcun na thlarau nih a duhmi te kha hi cam an timi te kha na lung a tlin in na chim ve hau. Thiang Thlarau chawn, Pathian chawn timi hna aw crazy ting in so. A si kho lo tukmi a kan chimh tuah ding, a si kho lo tukmi a kan chimh thlacam ding. No ti fawi te kha kha pawl kha cu tikah lungtlin pahnih hau an campiaktu le nangmah kha nan lungtling tein thla nan camṭi nan i halṭi bia nan ruahṭi hau. Jesuh nih hnachet pa kha leng ah chuahpi. Leng kan kal la tiah ban in a hruai kalpi kha. Hnachet pa, holh kho lo pa, mitcaw pa nih khan a lung a tling i an chuak. Evangelist nih crusade tuah hmai rak chuak u ti na chuak duh ti lo kha pawl te kha na zaw peng ko la. Zeicah na lung a tling lo. An chimmi kha na ngai lo ti. Cucaah pahnih i nan lung a tlin ahcun ka pa nih an pek hna lai ti caah na lung a tlin hau thlacam piaktu pa le nangmah kha. Khe dang kal rih lai. Phungchimtu ngan pariat paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah a lam te tuah awk an si ti. Matthai paruk panga hi Jesuh nih hitihin thla nan cam awk a si. Vancung khua a ummi kan Pa kha Jesuh nih thla cam hitihin thla nan cam awk a si ti i thlacam ah kan chim te. I cu thlacam chimnak cu tu hi tu tiang kan hmang ko. A tang in ka van kal te lai. Chim duhmi cu thlacam kha a lam te um. Hitihin thla cam u ti Jesuh nih a kan cawnpiak. Ka min in hal u a kan ti. Ti. No doubt. Lungawṭawm in um hlah u ti. Kha pawl kha a khi taktak cu. A lam te kan ti duhmi cu. Dai tein Jesuh kha amah te lawng caan a va la kha kha pawl a lam te timi cu pawl cu na tuah ti lo tikah pahnih nan hna tlak cun ti cu na hna tla ti lo cu kha kha pawl kha ka chim duhmi. Cucaah a lam tein thlacam hi. Atu hi title 14 thlacamnak title statement 14 ka van chuah kha mah kha 14 ning te na kal lo ahcun na thlacam kha an let bak la lo si ko. Na lam tein na tuah fam lo cu te ti. Ke dang en ka ti a dang kal rih lai. Bawipa thlacamnak zultu pawl a cawnpiak hna thlacamnak. Atu kannih hi Baptist kan si i kan phung kan lam constitution kan timi kan phung kan lam bylaw ah khan Bawipa thlacamnak cam ning kan chia cu cu kan cam peng ve. Le hi bang hai ruah awk ummi cu Jesuh nih Thlacamnak hi zeitik ah dah a rat awt khoi dah a rat ti na theih hau i bang Bawipa thlacamnak hna hi. Voikhat cu Jesuh kha kaa khat ah thla cam te, thla cam cu a dih tikah zultu pakhat nih a thawh i, Bawipa Johan nih a zultu hna a cawnpiak hna bangin kannih zong thlacam kan cawnpiak ve a ti. Jesuh nih cun hitihin thla nan cam awk a si a ti i vancung khua ummi kan Pa na min upatnak um ko seh timi pawl kha ti tak khan a rak i ot. Kha ka pon duhmi ka chim duhmi Bawipa thlacamnak hi mizei pawl cammi dah a si? Zultu pawl cammi rak si. Hi zultu pawl hi an konglam na zoh tikah nga a sio i sur a chep i zan khuadei biakinn a pha bal lomi, chera cheukhat pe bal lomi, thawhlawm a pe bal lomi, Bible a rel lo bal lomi, Khrihfa a si lomi an si. Khana kha Jesuh nih a auh hna tikah thlacam an thiam lo i a chimhmi hna thlacamnak si ai otnak kha zeitindah Bawipa thlacamnak ai otnak kha zeidah ka pon duhmi nang kha mi zeidah na si tu ah Khrihfa a rak congka maw na si? Biakinn ai pum bal lomi maw na si i Bawipa thlacamnak kha na hman peng rih ti hmang hlah kan ti lo aho dah na si timi kha theihter kan duh. Hi thlacamnak a cam dingmi han nai tel ve maw? Ka puan duhmi ka chim duhmi nan theih la dah ka ti. I thei palh hlah u. Bawipa thlacamnak again ka tuah lo cam ko. A cam dingmi sin i nai tel ahcun thlacam a thiam lomi na chimhmi thlacamnak si. Bawipa thlacamnak nih mizaw a damter kho lo. Bawipa thlacamnak nih khuachia a ṭhawlnak um lo hi. Khrihfa a rak cangkami hna hmanmi si i nang kha zei ah dek nai tel ve ti? Nangmah nih biachahnak van tuah law, aw ka cam awk si maw, ka cam awk si lo maw timi kha biachahnak van tuah law, van cam te, van stop te ko ne ka puan duhmi thei la dah ka ti. Ka chim duhmi cu thil kan tuah lengmangmi, zarhchir kan tuahmi, nichiar kan tuahmi, kan zohmi, kan tonghmi suallam kan theih a hau. Suallam theih lo i kan chim i kan zoh i kan hman pengmi an tam tuk. Cucaah Bawipa thlacamnak a hmangmi hna church nih khan a suallam te hi van thei te u khoika rami dah si, mizei nih dah hmanmi si i aho cawnpiakmi dah si timi te kha kah ka van duh. Okay, dang kan kal lai. Okay, silent thlacam dai tein thlacam. Amah te lawng nazi pakhat leng ka rak chim cang. Silent thlacamnak kha rak ngai ṭhan te tam khal ti lai lo. Silent thlacam cu zei suallam? Nangmah kha na holh lo i Pathian holh. Nangmah nih thil na hal lo i Pathian nih thil an hal i na duhmi kha na chimh ṭhan. Nangmah kha dai tein na um i holh caan na pek. Thlacamnak lei lawng tel hlah sih ti. Cheu cu kan holh tuk. Midang holh caan kan pe hna lo. Meeting kan tuai kanmah lawng te kan holh. Thawng kan thanh i he kan duh pawvei can can caan kan la. Kha pawl kha. Thla na cam i na duh paoh, na chim na duh paoh, na holh na duh paoh, na hal i amen na ti na kal tak. Amah nih a holh ve ti lo, a chim ti lo. Kha. Cu tikah Laimi nih kan tlolhmi silent prayer dai tein thlacam. Pathian aw zeitindah na theih khawh la? Dai tein na khup a bil law amah a holh la. Dai tein ṭhu law amah a holh la. Dai tein um law amah aw na theih la. A fiang tuk. Glory to God. Thank you, thank you. Kan Pathian na cung kan lawm tuk. Okay. Ka zawn hin phungchimtu pathum pasarih ah a time to keep silent, a time to speak. Dai te um caan um i chim caan um ti. Thla na cam tikah na holh caan kha um ve ko, holh ko. Nain na daih caan um ve kha. Cu na daih caan cu dai te um caan. Thla na cam ah holh lawng te holh hlah. Dai caan rak nei ve cang. Cucu kan sawm duh. Amah ka holh caan rak pe, Thiang Thlarau ka holh caan rak pe, Pathian ka holh caan rak pe. Baibal kan rel hna lai, Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko ti. Cucaah thla na cam tikah music te chuah law ti tein rak hngak amah aw kha lungsau tein hngak ti. Tikin Pathian aw na theih khawh la, dai tein um law lungsau tein hngak amah holh kha. Cu tikah a rak holh te la, Na thinlung in an chawnh la, na Bible relmi in an chawnh la, na crusade na rak ngeihmi in an chawnh la. Ti Salm 62 a hme panga maw ka nunnak dai tein Pathian lawng hngak aw. Ziangahtile ka ruahsannak cu amah hnen sin a ra a si ti. Falam in ka van ṭial kan Hakha lehmi kha tlawmpal te a translate kha hmaan deuh lo caah Falam le Kawl nih hin ṭha tein an leh. My soul wait in silent ti. Zeitin dah Pathian kan hngah la dai tein hngah. Mirang nih for God alone ti amah lawng bak nangmah te lawng bak. Mipi lakah Pathian nih bia an ruah kho ko na te an ruah kho lo cucaah hna an chet tuk na pawngkam pawl kha. Cucaah nangmah te lawng kha dai tein um. Cucu kan sawm duhmi silent thlacamnak te ka rak lan thluahmah la fiang tuk ko. Luka ngan pahra 39 in 42 Jesuh le Mary le Martha kong kan rak zoh hna la. Ka zawn ah hin a fiang tuk. Mary le Martha cu Jesuh na tlawng hna i voikhat cu. Cu a va tlawnnak na cun Martha cu rawl ei ding ah buai, hmaizarh kong ah buai, tuzan kong ah buai, a chungkhin kong ah buai. Asinain Mary tu cu Mary cu Bawipa kehram ah a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai ti. Jesuh cawnpiaknak a ngai, a ṭhu. Zeitindah um dai tein Jesuh cawnpiaknak a ngai. Martha tu cu a buai kha thlacamnak kong kan chim caah thla na cam tikah na au tuk, na chim tuk, na buai tuk, na lungre theihmi kip kha na chim, na hal, na buai. Mary tu cu dai tein Jesuh Khrih ah ṭhu i Jesuh chimmi kha ngai ti. Silent thlacamnak, dai te thlacamnak. Pathian nih na thinlung thei ko, na duhmi thei ko, na herhmi thei ko. Dai tein ṭhu law a caan ah rak amah aw kha rak ngai. Kan tlolhmi thlacamnak, dai te thlacamnak. Jesuh nih Martha kha zeiti na lungre thei na ing a puang. Na herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko cu cu dai te i ṭhut. Martha na herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko dai tein ka chimmi ngaih kha. Mida Laimi nih kan herh taktakmi thil pakhat um cu cu thlacamnak ah zeidah si dai te ṭhut, dai te khukbil, dai te ih, dai te na mang aw ngaih. Oh, glory to God. Ke dang rak kal lai. Mark kha Jesuh hi zoh u law hi. Jesuh cu tu zingka tein a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng kal lengmang te. Jesuh nih hmun kiang a daihnak te, thawngpang a daihnak te amah te lawng kal lengmang. Zeicah dai tein a pa aw ngaih ai thim. Dai tein a pa he chawnh a duh caah hmun kiang a kawl lengmang. Luke 21:39 Each evening he went out of spend the night on the hill called the Mount of Olive Tlang. Olive Tlang ah khan zanlei chiar te a kal ti, zanlei chiar te a kal ti, vei tam tuk Olive Tlang ah nama te lawng a kal. Daihnak silent tein dai tein anmah pahnih te lawng a pa he biaruahnak a kal lengmang ti hi fiang. Johan a ngan pariat a hme pakhat in pahnih. Cun mi vialte kha an inn ah an ṭin dih cio. Jesuh cu Olive Tlang ah khan amah te lawng in a hung kal. A thaizing zingka tiah biakinn ah a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna ti. Cucaah Jesuh hi pakhatnak a tuahmi cu dai te thlacamnak a va tuah ta tlang cungah amah te lawng a pa he pen ruat cu hnu ah thil kha a continue. Thaizing phungchim ding na si zeidah na tuah awk nangmah te lawng pa he caan na lak awk si. Thaizing ah thil tuah dingmi na nei nangmah te lawng thlacam ah na caan na lak awk si. Zeitindah na lak la? Vei sarih hallelujah au hau lo. Dai tein ṭhu, dai tein um. Amah holhter, amah rianṭuanter, amah chimter. Glory to God, glory to God. Ka zawn hin dai te thlacamnak tongnak Jesuh hi hmun kiang hmun dai te kha kawl lengmang zeicah a pa he amah te lawng he caan lak kha ai tim. Mark 7 32 le Mark 8 22 25 te mitcaw pa hnachet pa holh kholo kha khualeng bak ah Jesuh nih a chuahpi. Cucu cu zeidah sullam? Hmunhma daihnak te ah dai te anmah pahnih te lawng bia ruah a duh. Kha zeidah ka puan duhmi Jesuh nih nangmah te lawng thlacamnak ah biaruah an duh. Pathian nih nangmah te lawng rawl thlacamnak ah biaruah an duh. Nangmah te lawng caan rak la law dai tein caan rak la. Kahan Joshua le Israel miphun hna kha ti Jericho an tuk lai ah khan Pathian nih zeitin ti hna kha Joshua paruk pahra dai tein um u holh lo tein Jerusalem kha niruk chung va hel u ti holh hlah u ti dai tein an sarihnak tu ah au holh u ti holh caan a um dai caan a um phungchimtu pariat paruk ah Cucaah thla na cam tikah holh caan um, dai caan um. Jericho khua kha zeitin dah an tuk? Dai tein holh lo tein niruk an hel hnuah an sarihnak ah an holh an au i Jerusalem temple Jericho kulhnak pi kha a tlu. Cu dai tein an um i Pathian kha an cawlcanghter. Dai tein thla rak cam. Solomon King raithawinak thongkhat bak a tuah. Pekchanhnak thongkhat bak vei thongkhat tlang ah Pathian aw theih duh ah Pathian chawnh duh ah kal. Kha raithawinak tuahmi hna hi dai tein raithawinak an tuah. Hallelujah an au lo. An tlu an ril lo. An raithawinak san khanghmi kha kan Pathian na kan cohlang maw tiah a khu a kalnak a lu a chuahnak kha dai tein an zoh. Cucu Pathian ton, cucu Pathian aw theih si cu. Ngakchiapa Samuel kuat khat pathum pakhat in pahra na rel cu Samuel kha zeitik ah dah Pathian nih chawn dai tein Pathian meitu kha cu a mit rih lo. Dai tein amah lawng room ah cu ahcun Samuel Samuel tiah a auh. Cucaah Pathian aw hna zeitin nan theih khawh la? Nangmah te lawng thla rak cam. Zeitin dah Pathian chawnh Pathian nan chawnh khawh la? Nangmah te lawng caan rak la law dai tein caan rak la. Cu tikah amah a holh la, cu tikah amah nih an chawnh la. Laimi nih kan tlolh taktakmi kei ka han ka room ah hin nazi pakhat na dai tein ka khup kai bil le ka um. Cu bantuk caan ah cun hla an rak chuak. Cu bantuk caan ah cun sermon rak chuak. Cu bantuk caan ah cun ka tuah dingmi rak ka chimh. Cu bantuk caan ah idea tampi a ka chim. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Silent thlacamnak rak tuah ve hrimhrim tiah kan sawm hna. Okay, dang kal lai. Okay, na si cheu hrawng kan kal cang. Holh theih lo kan tlolh taktakmi holh theih lo ti cu holh dang holh ti. Holh theih lo holh dang holh cu khoin dah rak ti cu Bible in sang rak saknak Genesis a ngan 11 a ngan pakhat a hme pakhat in kua kan rel ahcun ti Pathian umnak bak kha inn sak i phanh an i timh caah kan Pathian nih holh dang in a holhter hna tinak kha experience pakhat te knowledge pakhat te ka van chim ta ma te cu zeitindah holh dang holh a si caah holh dang in rak holhnak ai ṭheknak vialte kha Babel innsang rak saknak a si. Hi ka zong hin Korin kuat khat 12 pakhat in 11 karlak ah hin Thiang Thlarau sin ka hmuhmi laksawng ti pawl nih phun 12. Le cucaah holh theih lo hi khattelei chim ahcun Thiang Thlarau pekmi pakhat si, laksawng kip pakhat si. I pek lo in teh kan nei kho ma a cheu cu holh theih lo ka nei lo an ti a ka pe lo an ti ta khan a ka pe lo i ka nei lo tin nan ruah a si lo ta khan kei holh theih lo ka hmang bal lo i na hman hau na neih hau a ka ti ka duh lo ka ti na neih hau na hman hau a ngah lo ti no option for you ka ti okay cu ka chim ne ka hmang bal lo ka ti a ka chim i tu hi ka hman i holh thei lo nain nazi pakhat thla ka cam ko cu tin ka um I holh theih lo i thla ka cam tikah ka thlacam dingmi kha a ka bawmh. Ka tam pakhat pahnih Baibal ka rel lai i holh theih lo i thla cammi cu Pathian a chawn ti, minung a chawn hna lo ti kha. Cu tikah holh theih lo i thla cam bal lomi na si ahcun Pathian hna zong hi a chawn bal lomi minung ah nai tel ve ti hi fiang. Zeicahtiah Baibal bak nih khan holh theih lo i holhmi cu minung chawnh si lo Pathian kha chawn ti caah ti. Hihi Laimi nih kan nganh bakmi holh theih lo pakhat kan tlolh bakmi kan hman bak lomi si. Cucaah rak hmang ding kan sawm hna. Thil ṭha a si. Kei saupi kal cu a uak au taktak. Holh thei lo ka van holh i thil ka ṭihmi nak ngamhnak rak chuak ṭhan hei ti bantuk khi tampi ka ton. Tette khannak caan ka nei lai lo ca Bible tu kan rak zoh hna la te. Okay ka hin Korin kuat khat 12 pakhat in 11 kal ka rel ahcun Thiang Thlarau sinin pekmi gift ti laksawng te Pathian pekmi laksawng the same spirit the same Lord a ti Pathian kha a kan petu si ko. Pathian nih tangka ka pe lo i keimah tein kai kawl le kai neih khawh ko cu. Chim duhmi cu Thiang Thlarau kha an pek lo zongah nang holh theih lo kha an pek lo zongah nangmah tein na cawn lai i na neih khawhmi si ti kha fiang. A tanglei a tang pawl kan rak zoh ahhin zeitik ah dah zultu pawl hna kha ti holh theih lo an rak holh ti cun Thiang Thlarau kha an cungah a rak tla i cu hnu holh thei lo an holh ti. Thiang Thlarau an cung rak rat kha holh thei lo holhnak theng kha si lo. Kei cu hiti tu in kai fiang. Okay, a tang deuh ka van chim te lai. Ka zawn te ka van kal ta rih lai. Korin kuat kha 14 pahnih hi who speak in a tongue speak not to men but to God ti. Holh thei lo holhmi cu minung sinah si loin Pathian sinah bia a chim a si. Minung sinah si loin Pathian sinah thla cam si ti kha thlacamnak kong kan chim caah. Holh thei lo i thla cam balmi na si lo ahcun minung sinah thla cam lengmang mi na si hi. Holh thei lo i thla cam bal lomi na si ahcun cahmi lawng a cami minung le nangmah karlak na hawikom karlak na member karlak sin i a holh i thla cammi lawng na si ti fiang. Cucaah Pathian kha a chawn vemi si na duh ahcun Pathian he bia ai ruah duh vemi na si ahcun holh theih lo i na hman hrimhrim a hau ti hi fiang. Te kha holh theih lo thlacamnak Korin kuat khat 14 14 Lai in ka rak rel lai ka thlarau in thla ka cam i ka thinlung zong ka cam fawn lai ti. Ka thlarau in hla ka sa lai i ka thinlung zong in ka sa fawn lai ti. Kha. Cucaah holh theih lo thlacam timi hi thinlung i cam rak si. Holh theih lo thlacam timi hi thlarau i rak cam a si. Minung sinah cam si lo. Pathian cu thlarau a si ti caah nangmah kha thlarau na neih vi caah Pathian thlarau nan thlarau kha ai chawn ai bia. Cucu holh theih lo nih a hruaimi, holh theih lo thlacamnak nih a hruaimi. Na thinlung in na cam lo tikah, na thlarau in thla na cam lo tikah, an in cahmi paoh na cam tikah minung sin i cammi na si cang. Cucaah holh theih lo thlacamnak rak chuakmi cu kan theih bal lomi minung min hna kha campiak ding rak chuak. Cucu thinlung le thlarau i cam timi holh theih lo thlacam timi cu a mak tuk. Kei tampi ka ton cang. Khual a tlawngmi pa min kha rak chuak le cucu holh theih lo ka cam hnu cu ka campiak. Na khual a tlawn caah khan harnak a ton ding si ruang thla ka cam tikah khan luatnak sepnak a hmu. Chim dum cu thlarau nih a ka chimh cam dingmi kha. Cucu cu thlarau thinlung thlacam, holh thei lo thlacam timi a men pi cu. Hi kan pawl nih 10,000 word in a ṭhang te. Holh thei lo i a thong thong ka rak hman bal ti natein public in biaknak hmang lo ti. Cucaah holh theih lo timi hi a fiangmi cu a hmannak kha nangmah na room ah nangmah te lawng Pathian a chawnmi si Pathian a chawnmi si ti caah nangmah le Pathian nan i chawnhnak a holh theih lo kha na hman hau. Public pi va chawnh kha Paul nih a kan fial lo. Secret thlacamnak si na room ah na hman dingmi. Asinain Mirang tampi cu public in holh theih lo in thla an cam ko khi. Le kan nih kha Laimi nih kha mipi chinchin kha kan ningzak. Cun thil chia tuahmi a luanmi te a pial sualmi kan lawh ruang khan kan hman lo bia zong si lai. Cucaah Paul zong nih a hmang ve lo, public in hmang lo Paul hi. Le inn ah a thli thup in thla a rak cam i holh lo rak hmangmi si ti hi Paul hi fiang ka han Paul nih a thong leng khol te natein biakinn chung tu ah khan cun mipi chin tu ah khan cun ka Lai holh in ka thiammi holh tu ka hman deuh te. Okay, other tongue zeitindah zultu pawl kha holh theih lo an holh caan kha zin dah si Paul nih thla campiak hna i cu ahcun Thiang Thlarau kan cungah a tlung i holh theih lo an holh ti. Kha hi lak sual hlah sim tampi. Thiang Thlarau na co hnu lawngah holh theih lo na holh kho ti kha si lo. Thiang Thlarau co kha holh theih lo holh theng kha si lo. Thiang Thlarau co lo zong holh khawh si ko. Rianṭuan lo zong tangka kha neih khawh si ko ka chim duhmi cu. Kip theng pek lo zong in neih khawh si ko, cawn khawhmi si, neih khawhmi si holh theih lo hi. Cu a fair ti la lo cu. Pathian chawnh si a ti caah Pathian le amah kan i chawnh khawhnak ding caah thlarau le thlarau chawnh khawhnak ding ah khan pek cang ti. Cucaah holh theih lo hman na duh ahcun na hman khawhnak ding ah na neih khawhnak hnga ding ah thlacam piak khawh zong na si. Thlacam piak law zong ah nai neih khawh ti kha ka chim duhmi ka puan duhmi. A kawl hawl zia hman zia nei zia na thiam lo cun thla ka cam piak tu la pastor te evangelist kan cam piak la le Thiang Thlarau nih an hruai lai i an chimh lai i hman khawh ṭhiamṭhiam zong si ti. Cucu ka puan duhmi. Ok, ka zawn lamkaltu pahnih pakhat ah Pentecost ni ah khan zeitin dah holh thei lo an holh kha thla an cam. Thangṭhatnak an tuah. Thiang Thlarau kha an sinah a rak ṭum i cun holh dang in holh ti. Kei cu ka sei un sa deuhmi holh thei lo khi lama ka si le pe fo se le ke el a po fa sa la ti nak kan ka uar deuh mi cu holh dang i holh timi ka uar deuh. Zultu hna hi Thiang Thlarau an cohlan ah an holhmi hi zeidah holh hmangmi an rak si ti ahcun lihchim holh chiachia pawl a rak hmang i Pathian bia chim bal lomi an si ti fiang. Thiang Thlarau an co tein holh dang an holh, zei bantuk holh dang dawtnak an holh cang. Thank you timi an hman. Pathian bia an chim an chim bal lomi thil ṭha an chim, thil ṭha an zoh, hmun thiannak zong an kal. Cucu holh dang holh timi kei cu ka sei un sa deuh, mah hi kan sawm deuh hna ka Laimi. Ka nu le ka pa hawikom. Holh dang an holh cang hna seh, bia ṭha holh cang hna seh, video ṭhami zoh hna seh, a hmaanmi dirpi hna seh, chim hna seh cu holh dang holh cu. Cucu cu kei ka sei un sa deuh. Roma ngan 8:26 Pray, help, weak, work. Mah hin pali title pali ka van kah i mah zawn ah hin te holh theih lo kong kha si ca zeitin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia an chim khawh lomi hrum ainak in thlarau nih cun Pathian cu a kan nawlpiak te. Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak te. Cu tikah holh theih lo timi hi Pathian a chawnmi si ti caah Pathian in ai chawnhnak ah an bawmtu si. Chim dingmi an chimpi la. Thlacam a thiam lomi na chim caan ah thlacam dan an chim la. Cucu khoi nai holh holh theih lo in holh tikah a fiang tuk ko rua ka ti. Kha phun hnih in holh thei lo timi hi sawm kan duhmi hna, chim ka duhmi cu holh thei lo holh timi cu Pathian chawnh, Pathian sinah thlacam a si ti caah Pathian ka chawnh na duh ve, Pathian sin thlacam na duh ve taktak a si ahcun thinlung in cam, thlarau in thlacam ve duh holh thei lo rak hmang pakhatnak. Cun zultu pakhat phun dang holh dang an holh ti caah Lihchim lengmangmi lihchim ti lonak holh dang i holh na duh ahcun video chia zong hmunhma thian lonak a kal thianghlim lomi tongh ei ti pawl kha holh dang holh cu mah cucu a dang cu si. Baibal rel bal lomi rel kha cucu Thiang Thlarau comi hna i an tuahmi cu si cu. Thiang Thlarau rak co pat khan holh thei lo holh timi kha si lo. Holh dang holh timi atu i thil thar chim, thil thar tongh, thil thar kal mah khakha ka ponh duh taktakmi cu si. Cucaah kei cu ka sei vun sa deuh. Thiang Thlarau kan co ahhin holh theih le holh cuahmah nak khan thil ṭha chim hna seh, thil ṭha tuah hna seh, holh dang in holh hna seh, Pathian bia ruah ciahmah zong kha nei ve cang hna seh. Glory to God, glory to God kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Pathian chawnmi si na duh ve maw? Holh thei lo holhmi cu holh thei lo i thlacam cu Pathian sin thlacammi Pathian a chawnmi si a si ti cu Pathian chawn ve dingin Pathian sinah bia ruah ve ding kan sawm. Holh thei lo rak hmang ve. Cawn khawhmi si. Na neihnak ding ah hal zong hal khawhmi si. Hal lo zong na neih khawhmi si.